dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi nili zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Mindat peng ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan i tualchung mi panga hliam an tuar. Momo peng um Maisakaung sac ralhrang sakhan cu KIA nih an lak. KNU Brigade panga hmunram mah thla chung kahdohnak ah sac 42 an thi. Tualchung mi le KNLA ralkap in nunnak liammi an um ve. Myitnak khua cu sac ralhrang nih bomb a thlak i tualchung mi pathum nunnak a liam, pariat nih hliam an tuar. Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pahnih le Mizoram mi pahnih hna sinin rithaisii tamlak an tlaih timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Mindat peng ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan i tualchung mi panga hliam an tuar. Chin ramkulh thlanglei Mindat peng Ausain khua cu April nihnih ah sac ralhrang nih cunglei in bomb a thlak caah tualchung mi panga nih hliam an tuar i sianginn tal in tualchung mi hna inn cheukhat a rawk tiah tualchung mi hna nih an chim. 2024 April nihnih chun suimilam 2 tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pathum in Paungzang ah a ritmi bomb tal in bomb pahra a thlak i kahdohnak pawl zong a um caah sianginn tualchung mi hna inn cheukhat an rawk i an kaang tiah an chim. Raltuknak vanlawng pathum in chun ah voikhat, zanlei ah voikhat tiin voihnih tiang bomb a rak thlak. Nihnih chung pehtlai in a thlak cang. Atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah tualchung mi panga nih hliam an tuar i inn cheukhat zong an kaang an rawk tiah Mindat tualchung mi pakhat nih a chim. A luancia April nikhat zong ah Mindat peng Siaṭem pakhat um khuate hna cu sac ralhrang nih cunglei in vawihranak tlawm lo bomb a thlak caah Khrihfa biakinn tal in inn cheukhat an rawk tiah theih a si. Mizoram Sangau khua ah fak ngai in rial a tla. Motor chokvak pawl lam cung ah an tang. 2024 April nihnih zanlei suimilam 3 tluk ah Mizoram Sangau khua le a pawngkam hna ah fak ngai in rial a tlak caah khuami harnak an tong tiah theih a si. Rial tam tuk a tlak ruangah khuachung lampi motor aa chawkmi cheukhat zong kal kho loin an tan caah YLA le ṭuanvo ngeitu hna nih JCB tiang in an huipiak chom hna. Mah pinah khuachung inn le lo cheukhat hna zong inncung campio an pemh len. Ralzaam an i dornak forest camp le Thantlang khua PCH ngakṭah an i dornak inn zong hrawh in a pemh dih hna. Atu bantuk in rial mah tluk fak a tlak hi ka hngal rih lo. Rial tlak cu a mak tuk. Kan khuaruah zong a har dih i ṭih zong a nung taktak tiah Sangau khua ralzaam pakhat nih a chim. Momo peng um Maisakaung sac ralhrang sakhan cu KIA nih an lak. Kachin ramkulh Momo peng Dako khuapawng um Maisakaung sac ralhrang sakhan cu Kachin ralkap KIA Brigade pathum nih 2024 April ni thum zinglei suimilam 7 le cheu tluk ah an kahdoh i an lak khawh tiah kahdohnak thawnglatu cheukhat nih an chim. KIA nih an sakhanpi umnak Laiza kiangkap le Mumau Waimaw peng chung um sac ralhrang sakhan pawl cu pakhat hnu pakhat in an kahdoh i an lak khawh. Myitkyina Bawmaw lam, Bawmaw Luaije lam um sac ralhrang sakhan dihlak nawn in an lak khawh cang. April ni thum zing suimilam 7 in sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuah. Mawmau in tualchungmi a tam u cu Bawmaw khua ah ral an hrial i a tangmi hna cu khur an cawhmi chungah an um hna tiah tualchungmi pakhat nih People Spring ah a chim. KIA nih mah ni sarih in sac ralhrang sakhan la kahdohnak fak ngai in a tuah i sakhan 60 leng a lak khawh cang. Sakhan la kahdohnak a tuahmi chungah Sumprabum Khalaya 46 sakhan pakhat lawng hi zarhthum leng a kah cang i a dang sac ralhrang sakhan a tam u cu nikhat nihnih chungah a lak khawh hna tiah theih a si. KNU Brigade panga hmunram Mathla chung kahdohnak ah sac 42 an thi. Tualchungmi le KNLA ralkap in nunnak liammi an um ve. Karen ramkulh Phapun pengkomh KNU Brigade panga hmunram Mathla chungah kahdohnak voi 90 le voi kua a chuak i sac ralhrang captain pahnih tal in 42 an thi tiah KNU Brigade panga nih phungning tein an thanh. 2024 March nikhat in ni 31 tiang KNU Brigade panga hmunram chungah Karen National Liberation Army KNLA number panga brigade tang ralkap hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak voi 90 le voi kua a chuak i sac ralhrang 42 an thih pinah 55 nih hliam an tuar tiah theih si. Sac ralhrang thimi 42 lakah captain pahnih, second lieutenant pakhat, sergeant pahnih le lance corporal pahnih an i tel. KNLA in minung pariat nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 14 nih hliam an tuar tiah theih si. Kaphnih kar i kahdohnak caan chungah sac ralhrang pawl nih tualchungmi hna an umnak inn, leikuang le an rianṭuannak hmunhma chungah hriamngan voi 40 le voi hnih a kah i drone le raltuknak vanlawng pawl in voi 1485 bomb a thlak tiah theih si. Cu bantuk in kahdohnak a tuahmi ruangah phungki pakhat le tualchungmi pariat an nunnak a liam i phungki pakhat le tualchungmi 30nak tlawm lo nih hliam an tuar. Nunnak liammi minung pariat lakah naupawi liomi nutung pakhat zong aa tel tiah theih si. Cu pinah inn 40 le inn hnih, rawlruk pahnih, leithuannak seh pakhat an rawk i na pakhat, vok pahra le meheh pariat zong an thi tiah theih si. Mah thla chung kahdohnak ruangah KNU Brigade panga hmunram chungin tualchungmi 1624 nih a himnak hmun ah ral an hrial tiah KNU Brigade panga thawngzamhnak nih a langhter. YDF nih AA he hmunkhat ah sac sakhan an lakṭinak kong an thanh. Yaw Defense Force YDF nih Rakhine ralkap AA he Rakhine ramkulh Chauhtaw peng hrambunh sac ralhrang sakhan an lakmi hmanthlak pawl cu 2024 April nihnih ah phungning tein an tarlang. YDF nih Rakhine ramkulh Chauhtaw peng hrambunh sac ralhrang sakhan Khamaya 374, 375, 376 le Ṭamah hmunpi Sakakha pakua hna cu Rakhine ralkap AA he 2024 January thla chungah tlamtling tein kan lak khawh hna tiah an langhter chih. A luancia 2023 December thla a zarhkhatnak zongah Rakhine ramkulh Chauhtaw peng Tangsi tlang Byuha sakhan cu an lak khawh i zarhthum a rauh hnu ah Yaw Defense Force YDF nih aa tel venak kong a rak tarlang. Shan ramkulh le Kayin ramkulh ah sac nih vanlawng in bomb an thlak caah mipi 15 an nunnak a liam. Shan ramkulh Mabeng peng le Kayin ramkulh Phapung khuapi ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah phungki pahnih tal in mipi 15 an nunnak a liam tiah theih si. 2024 April nihnih zanlei suimilam 6:40 tluk ah Mabeng peng Mawlung khua cu kahdohnak um loin sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah phungki sianginn a cim i phungki pakhat tal in mipi pasarih an nunnak a liam pinah panga nih hliam an tuar. Cu bantuk ṭhiam in Kayin ramkulh Papum peng zongah sac ralhrang nih mah ni 31 in April nihnih tiang vanlawng in bomb an thlak caah phungki pakhat tal in mipi pariat an nunnak a liam tiah theih a si. Papum peng ah sac bomb thlaknak in a nunnak a liammi hna cu U Me Aung kum 76, Titi Me kum 33, Satiria kum 17, Thun San Lung kum 28, Myo Myo U kum 40, Phu Ta Thu kum 36, U Aung Aung kum 43 le a min theih khawh lomi hna an si. Penuekong Municipal Market a kangh caah dawrkhan 430 le mipi inn pahra an ciam. Pagu ramṭhen Chowdaka peng Penuekong khuapi ah a ummi Municipal Market a kaang tiah theih si. 2024 April nihnih zan suimilam 7 tluk ah Lotaga peng Penuai kong khuapi Municipal Market a kangh caah market chung um dawrkhan 430 a cemh dih pinah a pawngkam inn pahra zong a kangh chih. Zan suimilam 10 tluk lawng ah an hmih khawh tiah theih a si. Wire shortnak in meikangh hi aa thawkmi a si. Market chung dawr vialte a kang dih. Khua 35 tluk nih kan in hngatchanmi market a si. Dawrkhan 430 leng a ciam dih. Mipi inn pahra zong a kangh chih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Paukhang ah khuabawipa le a fapa thah an tong. Pagu ramṭhen Paukhang peng Ngiangpi inn khua in khuabawi Pu Tin Ṭhuai le a fapa Sergeant Hlun a simi Cawtu Saw cu 2024 April nihnih zan ah thah an tong tiah tualchungmi hna nih an chim. Sac ralhrang luh ding in mino hna min cazin an lak hna timi thawng an theih ruangah biahal ding in an tlaih hna. Cu lio ah zaam an i timh ruangah kan kah thah hna hi a si tiah hi pengkomh mizapi ralkap PPDF 3801 battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih RFA ah a chim. A luancia March ni 21 zong ah Bagu ramṭhen Tekong peng Zikong khuakomh khuabawi pakhat cu sac ralhrang luh ding in min cazin a lak lio ah thah a tong tiah tualchungmi hna nih an chim. Myanmar khua cu sac ralhrang nih bomb a thlak i tualchungmi pathum nunnak a liam, pariat nih hliam an tuar. Rakhine ramkulh Minpia peng um Myanmar khua cu sac ralhrang nih April ni thum zing ah raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah tualchungmi pathum nunnak a liam i ngakchia pahnih tel in minung pariat nih hliam an tuar tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Nunnak liammi hna cu Myanmar khua in Nu Teng U Saw kum 23, Nu Shwe Shwe Chung kum 28 le POGA hna an si. Zing suimilam 4 le cheu tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb pali a thlak hi a si i khuami pathum nunnak a liam. Midang pariat nih hliamhma an tuar i hliamhma fakmi cheukhat hi an nunnak caah thinphang ngai a si tiah tualchungmi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah inn riat zong a rawk i facang ṭin thongkhat leng an chiahnak rawlruk zong a rawk tiah theih a si. Voksa ei a duh lomi pa pakhat cu sac ralhrang nih an tukvelh i a nunnak a liam. Yangon ramṭhen Taikyi peng Milaung sakhan khuami pa pakhat cu voksa ei a duh lo ruangah sac ralhrang nih an tukvelh i a nunnak a liam tiah theih a si. Mah ni 31 ah Taikyi peng Milaung sakhan khuami Emanuela cu sac ralkap tla ding in vanchiatnak camcawhfung aa zuh sual caah sac ralhrang nih thong Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pahnih le Mizoram mi pahnih hna sinin rithaisii tamlak an tlaih. Mizoram Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pahnih le Mizoram mi pahnih hna sinin rithaisii tamlak an tlaih tiah theih a si. 2024 April nikhat ah Aizawl khuapi Durtlang sang ah a ummi Lalhmuankima kum 32 sinin bingrang 11 gram cu Mizoram rithaisii a dohtu phu nih Chaltlang Lili veng ah an tlaih i Lalhmuankima nih hi kong he pehtlai in a dang minung pathum zong mah ni 31 zan suimilam 11:55 ah an tlaih ve hna tiah a chim. Tlaih a tongmi minung pathum hna cu Champhai pengkomh Zokhawthar khuami Lalthangpari kum 54, Chin ramkulh Falam khuami Tluangthangpari kum 39 le KC Thangmawi kum 44 an si i an sinin bingrang 109 gram le methamphetamine 5 kilogram an tlaih tiah theih si. Rithaisii he tlaih a tongmi Myanmar rammi pahnih tal in minung pali hna cu ruahnak a thleng khomi rithaisii pawl zuarnak in taza an cuai hna i April nihnih ah bia an ceih hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.